Хьайцанна хьаьжгашна асара. Вига хьан нана со, кхин цкъа а вига хьан нана со, вига хьан. ГӀатта вай Ӏуьйрена малхаца, массо а хаза гӀан хададой, берзинчу когашца бацалахь. Кхузахь Делан лаамца эр ду вай, иштта цхьа бахьана хӀоьттина хӀокху Ницце кхаьчча со Францехь. Ву со хӀинца хӀокху хӀурда йистехь ю кхара Ницца олуш, хаза меттиг ю хӀара чӀогӀа. ТӀаккха иштта сан цкъа а цхьа хӀума ца деш, цхьа болх ца беш, Ӏеман воцуш волу суна юьхьанца цкъа со волаваллалц хала дара кхузахь. Амма бакъду, цхьа жимма со иштта кхуза вола ма воьллинехь ас кхузахь нохчийн меттан, французийн меттан бераш Ӏамош, уьш йолийра урокаш. ТӀаккха чӀогӀа лаа лууш вай кхузахь дина долу бераш, французийн маттахь бен къамел дан ца хууш болу уьш чӀогӀа хьан тӀебирзина, цара чӀогӀа дакъа лецара ас ечу урокашкахь. Иштта хьехар, царна хьоьхуш ву со таханлерчу динахь. Вай нохчийн берашна нохчийн мотт хьоьху ас, хьехам церан дайшна, наношна хьеха безаш бара иза, царна тӀехь бицлуш лаьтта кхузахь цхьацца болчарна. Иштта царна яздан, деша нохчийн маттахь Ӏамор ду аьлла, иштта Ӏалашо йолуш ву со. ТӀаккха вуьшта, дукхачу хьолахь французийн маттахь хуьлу сан и урокаш, занятиш, курсаш ю-кх сан, французийн мотт аьлла цӀе а йолуш. ТӀаккха царна вай цӀахь суна дагадогӀуш масийтта шарахь и мотт, меттанаш хьоьхуш болх бина волу дела, со кхузахь а вай и мотт Ӏамийча бен гӀуллакх дӀагӀур доцуш ситуаци ма яй хӀокху Францехь. Мотт хууш хьо ваций, цхьа гӀуллакх дӀагӀур дац кхузахь. Цундела иштта вай нохчашна оцу группашкахь нохчий хилла ца Ӏа, оцу Дагестанера къаьмнех берш нисло оцу группашкахь, Казахстанера казашкаш хуьлу сан оцу группашкахь. ТӀаккха гӀазкхий бу, Украинера бу, Белоруссера бу, иштта и французийн мотт Ӏамо оьхуш оцу курсашкахь. Иштта цхьацца группа 10-12 стаг гуллуш царна, уьш ара а хоьцуш, царна мотт Ӏамош. Юха уьш боьлча кхин керла группа гулйо ас. Иштта нохчийн группаш, уьш цаьрца болх беш, и дешар тӀехь дохкуш, и болх бу-кх ас коьртаниг кхузахь хьал. Вуьшта сан даган гуттар а цхьа там беш болу болх, и сан иллеш, эшарш, байташ, и музыка ю-кх. Цара иштта мел кӀадвелла хилча, иштта цхьа суьйранна дӀа чу вахча, сан дега ойланаш иштта яста а йостий, сайн махка иштта цхьа дӀахьокху со цара, сайн Нохчийчоь, сайн гергара нах дага а богӀу иштта. Массо а нохчий суна мел вовзуш верг иштта сатесна Ӏаш ву кхузахь, вайн махка сатесна. Цигахь бен шайн дахар ца хеташ, иштта цхьа де догӀур ду-кх тхо цӀа догӀуш бохуш, цӀа доьрзуш, иштта Ӏаш бу-кх кхузахь болу нохчий. Цхьацца ах вовшашна генахь, цхьаццанхьа некъаш а хаьдда вай диси. Генара хьаьжна сатийса, эхь, хьо ма суна хьеяли. Чекхбели, мукъам, чекхбели. Вуьшта иллеш тӀехь а, поэзи тӀехь а дуккха керла хӀумаш гучудойла суна сайна, сайн кхузахь. Дукха хьолехьа французийн маттахь иллеш яздина ас. ТӀаккха уьш, цхьадерш нохчийн маттара французийн матта дохуш, уьш дӀаяздан дагахь ву со. Toi, tu m'as donné ton sourire de femme, des larmes sucrées que je n'oublie pas. Avec toi, j'ai des années-lumière, des châteaux de cartes et des feux de bois. Pour toutes ces raisons, je t'aime. ТӀаккха кхузахьа, оха Ниццехьа, творческий суьйре аьлла, иштта суьйренаш хуьлу тхан. Вуьшта со дӀа массо а тайпа метте кхайкхам кхойкху пачхьалкхаша кхуза Европехь. Масала, Австри, Бельги, Парижи, масийттаза кхайкхина со хьуьлли, Франци, малхбузехьара йолу кхеран регионаш йолчу. Ну, массанхьа кхин а ца кхуьу вуьшта, хӀинца деношкахь цхьацца меттигашка ваха везаш ву шуна, и гур ю и тхан, и суьйренаш тӀаккха. ХӀинца Парижехь хила езаш ю сан цхьаьнакхетар иштта, массо а агӀо, со кхуьучу агӀор иштта цхьа болх беш ма ву со, Дала мукъалахь, нохчийн мотт уггар хьалха и бицбан йиш ца хилар цу тӀехь Ӏалашо ю. Иштта иллеш, дуккха керла иллеш ду, нохчийн маттахь ду, оьрсийн маттахь ду иллеш. Тхо цхьана хенахь кегий дара, марта хи тӀе тхо уьдара, ткъе тӀера чу кхиссалора, еха аьхки луьйчаш хьора. Хеда-меда, Ахьмад, Мохьмад, Гаки, Бакъи, Ӏийса, Муса, шу массо а суна хьоме ду. Шу массо а суна дезаш ду. Шу массо а суна хьоме ду. Шу массо а суна дезаш ду. Вай цӀера и параллели меридиану олуш цхьа определение ю географи. Оцуьнца юьстича вайна юххера хӀара Ницца йолу меттиг ю-кх. Кхузара, иштта, кхузахь малх хилча, вай цӀахь а малх хьаьжна хуьлуш хааделла-кх суна кхузахь. Иштта, климат, бакъдерг дийцича, чӀогӀа, суна чӀогӀа дика хета кхузара. Вай цӀахь влажность олуш цхьа тӀуналла юй, и алсам ю боху хӀаваъца. А кхузахь кӀезго йолуш, уггар вайн дика, вай дегӀана, могушаллина диканиг кхузахь ю аьлла хета суна, хӀунда аьлча сайна тӀехь хааделла-кх суна, со кхуза хьавогӀучу хенахь чӀогӀа вон хьал дара соьгахь. ХӀинца кхузахь чӀогӀа чу са деана суна, бакъдерг дийцича. Са дагалецамаш, ойланаш езйина, экаме ойланаш синтемах хадийна, тӀаьхьенах хӀун хир те, ненан мотт бицбича, хийра мотт Ӏамийна, гӀиллакхаш дицдича. Кхузахь а малх къега йовхо луш сийналлехь, амма сан дог хьоьга и бузуш аналлехь, уггаре мерзачех сан кийрахь безам бу, дай баьхна латта хьо сан сирла лазам бу. ХӀай эмиграци хьо, хӀай эмиграци! Хьан ирсе кханех теша тхо, хьо тхох а тешалахь. Тхан хьоме маьрша Нохчийчоь, хьо денна хазлолахь. Хьан ирсе кханех теша тхо, хьо тхох а тешалахь. Цундела вайга хьовсуш болчаьрга эр дара, махкий болу безаммий, маршоний йолу ойлий цкъа а лах ма лойла шу. Вай Дала мукъалахь, вай маьрша а хир ду, со цунах тешаш ву. Цкъа зама йогӀур ю-кх вай маьрша пачхьалкх цхьаьнгге хетта а ца дезаш, муьлххачу пачхьалкхе дӀа а, схьа а даха а, гергарло лело а йиш йолуш. Вай цу замане са а туьйсур ду, цу замане цу маьрша пачхьалкхе тӀекхача, вайга далуш дерг деш, гӀулчаш йогӀур ю-кх вай кху дуьнен чохь. Иштта и ала луур дара-кх суна.